Goodemorjen, ekj wensch die eenen jesäajenden scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Lukas 11, Varsch 9. Un soo saj ekj junt: Froacht, un junt woat jejäft woaren. Sieekjt, un jie woaren finjen. Klopt aun, un de Däa woat opjemoakt woaren. Stal die mol väa, daut een Frint kjemt no dien Hus un hee well die een Jeschenkj jäwen. Waut wurscht du dan? Wurscht du daut nich nämen un wachten, bat du am daut gaunz aufjetolt hast? Wurscht du daut uk aufschuwen un sajen, du feelst die daut nich wieet? Ekj denkj nich, wäajen aules, waut wie brucken doonen, es nämen, wäajen betolt haft dien Frint daut aul. Aules, waut wie brucken doonen, es daut nämen. Un een wiet jratren Wajch es dit, waut Jesus fa die un fa mie deed. Hee jeef sien Läwen doa aum Kjriez. Hee betold dän Pries fa onse Erleesunk, gaunz un fa eemol. Nu beet hee ons daut aun, soo aus een frieet Jeschenkj. Aules, waut wie brucken doonen, es daut nämen. De Bibel sajcht: De Loon, dän de Sind tolt, es de Doot. Gott oba schenkjt daut eewje Läwen en Christus Jesus, onsen Harn. Hast du daut Jeschenkj aul aunjenomen? Wan nich, du kaust, derch däm daut du diene Sinden bekjanen deist un aunerkjanen deist, daut die een Erleesa fälen deit. Un Jesus eefach aunnämen un froagen, daut hee diene Seel raden mucht. Dit Jeschenkj, daut es frie to han. Aules, waut daut brukt, es daut nämen un daut to jleewen. Gottes Säajen un hab wada eenen jesäajenden scheenen Dach.